Pamiarsa, polusi udara sane nglimbak ring wewidangan perkotaan akehan sangkaning gas buang kendaraan. Punika mawinan ring sajeroning nes panglalah polusi udara, Dinas Perhubungan rauh mangkin sayan nincapang urati antuk nglaksanayang uji emisi, utamanyane kendaraan roda empat. Sakadi sane sampun kamargiang, pamargi inucap kaulengang ring kawentenan kendaraan umum ring Terminal Ubung. Sawatara kendaraan umum kauji emisi antuk nguningayang tingkat pencemarannyane. Wakil Wali Kota Denpasar I Kadek Agus Arya Wibawa maosang, uji emisi puniki sayan katincapang mapaiketan sareng bea balik nama sane pacang kasuksrahang majeng kabupaten kota. Pamekas ring warsa 2025, kakantenang pacang wenten pajak bea balik nama kantos 66% kasuksrahang majeng kabupaten kota, majanten uji emisi sayan raja kamargiang. Sadurungnyane, sangkaning kualitas udara ring Denpasar sane sampun mecikang, mawinan naenin manggih pangargan langit biru. Indike inucap nyayubin kirangnyane tingkat pencemaran udara saha uji emisi kendaraan bermotor ring margi ageng. Pemerintah Kota Denpasar taler sampun nglaksanayang program evaluasi kualitas udara perkotaan warsa 2019 antuk nyelehin tetiga indikator. Tetiga genah kapilih ring Kota Denpasar anutin prasarat pelaksanaan evaluasi kualitas udara perkotaan, inggih punika ring margi ageng Bypass Mahendradata, ruas Jalan Raya Sesetan, saha ruas Jalan Raya Puputan Renon. Selanturnyane taler kamargiang sosialisasi penggunaan BBM ramah lingkungan, sosialisasi pengelolaan sampah dari sumber komposting ring sajeroning ngirangin gas metan ka udara, saha sosialisasi majeng kramane mangdane nenten makarlu. Tiosan punika Denpasar raris medalang aplikasi sistem sadar dan peduli lingkungan, Sidarling, ring sajeroning ngirangin luu miwah nglimbakang kampanye sampah bernilai ekonomis tur maning pengelolaan ring TPS. Asmara Putra, Bali Post nguningayang.